présentation de l'auscultation du cœur. Le principe étant de placer son stéto sur 4 foyers spécifiques afin d'entendre les bruits du cœur. Alors 4 foyers qui correspondent à 4 valves. Alors ce n'est pas le lieu où se situe la valve anatomiquement parlant, mais c'est l'endroit où on entend bien le bruit de la valve. Avant de vous présenter l'emplacement des différents foyers sur un thorax nu, je vous propose un peu d'anatomie pour mieux comprendre. Premièrement, il nous faut identifier l'angle de l'ouïe. C'est l'angle entre le manubrium et le corps du sternum. Et donc de profil, cela forme un angle. C'est la bosse que l'on sent à la palpation du sternum du haut vers le bas. À partir de cet angle, on peut déterminer les côtes numéro 2 de part et d'autre. En dessous de la côte numéro 2, nous avons le deuxième espace intercostal. Voilà 2 foyers d'identifier. Au deuxième espace intercostal droit se trouve le foyer aortique et au deuxième espace intercostal gauche se trouve le foyer pulmonaire. Et ces 2 foyers se trouvent à côté du sternum, donc en